hacer algo nuevo, chiquillas, sorprender a su pareja, una masturbación distinta, hoy día les voy a enseñar la técnica de la fogata. Es una masturbación en penes y es simplemente con harto lubricante y esta es la técnica que yo subo y bajo en el pene. Sobre todo en esta parte de arriba del glande hay que prender fueguito. Por eso se llama la técnica de la fogata, porque es como prender fuego. 10 de 10, chiquillas, esta técnica. La pueden hacer también con los pies. Un masaje, uff.